Hello everyone, aji tu moi yate Tuinokong Baptist Church women pastor khan laga kheti te ahina ase. Tai khan aji dal lagabole ase, etu karne tai khan kinika dal tu kinika lagai ase aro kinika kam kuri ase, etu video moi apni khan osor te ani ase. To moi la video ke skip nakurina sai dibi aro moi la channel ke hodai apni khan para support kurina thaka nisna aro bi continue support kuri dibi de koina moi first te apni khan ke etu kotha janai di ase. Kheti laga ghor ase de etu. Banana leaf para bana ase. Eman lamba na. Banana leaf para bana ase. Bishi lamba ase de etu. Tuinokong bosti manu khan laga kheti ase, kheti laga ghor ase. Sabi. Tai khan yate kunba tu etu bhat chat banabole enika rukhi na ase, yate ase. Kauri khan bi yate kati na ase. Kauri kati ase. Aro ama khan yate cook kuri ase de. Aji morning ghor para dhuri na pukhi na anise aro yate kheti te cholaise. Etu ase. Tai khan dhan hali ase de. Moi aji specially etu tai khan para dal keneka hali ase etu ke sabole aha ase de. Eman sob manu smart. Kunba tu hoile, kunba tu mati te etu lathi para mare, kunba tu dal hali. Eneka ase. Sabi. Eman chokra chokri khan smart ase de. Manu pa to, moi khan laga women pastor ase tai. Tai, aya, eman smart. Aji whole day eneka thakise koile dukh napabo naki? Tai khan toh adat hoi jaise koise. Kile koile moi aji tai khan laga dhan hala ke sabole aha ase. Kile koile moi khan phale toh eneka toh hala nai na. Moi ketia bi dikha nai moi khan phale toh. Aji first time tai khan eneka hala dikhise de. Etu eman smart ase. Manu khan bi bishi ahi na ase de. Sabi. Awa, awa, awa. Murgi para kha nisna. Murgi laga bhat kha nisna dikhise. Ali tu dukh pai jaise naki o? Slow motion te jai ase. Tai jun toh bacha bukhibole ahi ase de. Bacha bukhibole ahi ase na? Sabi. Bacha ke sabi, bacha. Bacha khan. Kot bacha khan bi kheti te sob jaise. Eneka. Etia tai khan rest kuri ase. Rest kuribole ahina ase. Mangso paka toh paki ase etu ke. Ball kheli ase bacha khan. Chura chiko. Buachi. Oh. Dukh paise na nai? Paise to. Moi chuli kotha kobo neki? Giribo re bacha. Hey, sabi. Niche te nanibi, opor te uthibi. Opor te anibi. Bhat khaise de, etia toh. Sabi na, mangso bi eman dangor dangor khai ase. Malik ke sao toh, malik la mangso hi bishi. Khabi de, thik pra khabi de. Khabi. Ase. Awa, bishi dangor ase to. Khotom kuribo. Khabi de, khabi de. Sorom nokoribi de. Dhan hala khotom hoina etia toh kheti te mithun nahibole etu fencing banai ase. Dhan hala toh khotom hoise. Mainu khan kam bishi pari de. Tui Nokin, Langding, aro Tui Nokong mainu khan ase de. Tinta bosti la mainu khan. Kam bishi pare. Dhan hala khotom hoise, etu piche te tai khan etia tu kam kuri ase, sapha kuri ase kheti.